Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 11 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Bord Sekirite dan landrwa travay i trouve ki plizyer landrwa travay pa pe raport bann aksidan ki pe arive. Mwan Desanm sa lannen i dernyen kot peyman alimoni pou fer atraver Lazans Proteksyon Sosyal, ASP. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dir ki gouvernman pa devret servi son pouvwar pour li opres laliberte lekspresyon e anpes dimoun koze. Lazans Kreativ Sesel in donn en bilan 37yenm edisyon Festival Kreol, kot in dekrir sa levennman koman en sikse. Sa lazans in osi donn dat sa levennman pour lannen prosenn e anons bann aktivite an plis ki pe azoute avek en sans modern. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lasemenn Sekirite dan landrwa travay i konmanse semenn prosenn. Ozordi, Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in organiz en forum pour bann zofisye responsab pour lasante ek sekirite dan landrwa travay partaz zot konesans. Sa i dan kad zefor pour kree en lanvironnman travay kot travayer i vin pli prodiktiv akoz zot santi zot plis an sekirite. Se Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki'n ofisyelman lans sa lasemenn aktivite ki annan koman tenm Travay ansanm pour konstri en kiltir pozitiv pour sekirite ek byennet. An 2019, zis sis aksidan travay ti ganny raporte dan sekter konstriksyon. En sif ki Tyermenn Bord Sekirite dan landrwa travay, Dokter Vanessa Lesperance, i dir pa reflekte risk e danze ki egziste dan sa domenn travay. Menm problenm pe osi ganny idantifye dan serten lezot landrwa travay. Bokou bann landrwa travay petet zot pa ankor vreman konpran byen kwa ki entail dan health and safety e son lenportans. E ki arive se ki dan lalwa, i annan en requirement pour report ler i ariv bann aksidan ouswa bann injuries, e se sa konstrent ki nou gannyen, se sa reporting pa ganny fer. I annan serten landrwa ki fer, me selman i pa as ki i ti devret. E ki nou vwar se ki ler nou ganny bann statistik bann aksidan, i vreman ba. I annan serten bann areas, bann landrwa kot ou ekspekte pour annan plis, kot ou pe ganny zero, pa pe ganny bokou rapor, ki en pe drol. Sa mank volonte pour donn lenportans laspe sekirite ek lasante dan landrwa travay i en pwen ki'n monte dan en forum ki Departman Lanplwa in organize pour bann zofisye responsab pour lasante ek sekirite dan landrwa travay. Se Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki ti ofisyelman ouver sa forum ki tonm dan kad aktivite pour Lasemenn Sekirite dan Travay. Kot sa forum ti osi annan Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e reprezantan bann linyon travayer ek anplwayer. Sa lannen, tenm sa lasemenn i Travay ansanm pour konstri en kiltir pozitiv pour sekirite ek byennet. E Minis Francourt in met lanfaz lo nesesite met azour lalwa lo lasante ek sekirite dan landrwa travay. Whilst the revision of the Occupational Safety and Health Decree has been on the ministry's agenda for many years, this year the ministry has moved closer to achieving this target by finalising the terms of reference for the appointment of a consultant who will have the huge task of identifying the gaps in the current occupational safety and health legislation based on current global and national situation. Having an up-to-date legislation will provide a legislative framework that allows for progressively higher standards of occupational health and safety, and to ensure that risks to health and safety at workplaces are better controlled and monitored. The government also ensures that through the social dialogue, both employers and employees participate towards all decisions related to occupational safety and health. En lot pwen konsern se ki plizyer lorganizasyon pa pe war li enportan annan en dimoun responsab pour lasante ek sekirite. Dan lalwa an se moman, si ou annan mwens ki 50 dimoun, ou bezwen en health and safety representative, but more than 50, you need to have an officer. Me selman ki nou vwar bokou landrwa i dir ou petet finansyelman zot pa kapab afford, or zot pe recruit, zot napa. Sa osi en problenm. Nou annan bann health and safety officers osi, sa training osi, ki bokou dimoun petet zot learn on the job, zot pa'n fer sa formal training. So tousala i en pe bann konstrent ki annan. Me selman nou pe travay pour nou revwar en pti pe sa, pour nou kapab boost up health and safety dan bann landrwa travay. Letan i annan en aksidan kot en travay, I responsabilite Departman Lanplwa pour fer lanket e aksyon apropriye i ganny pran. I annan bann sirkonstans baze lo gravite sa aksidan, kot nou fer bann lenspeksyon dan sa landrwa kot aksidan in arive, pour nou vwar en pti pe kwa ki'n koz sa aksidan, ki bann mezir ki ti'n kapab ganny met an plas, ki bann provizyon lalwa petet ki'n ganny vyole, ki'n lead to sa aksidan. E si nou vwar pour dir i annan okenn provizyon lalwa ki'n ganny vyole, i annan bann rekomandasyon ki nou, bann direktiv si oule ki nou donn avek anplwayer, me anmenmtan i annan bann sirkonstans kot nou inisye aksyon legal kont sa anplwayer, sirtou lo bann diferan provizyon ki lalwa i fer referans avek ki zot pa'n abide to. Lannen prosenn, nou war nou pou bezwen vin en pe pli agresiv towards bann anplwayer ki pa pe raport aksidan. Apartir Lendi, plizyer landrwa travay pe organiz diferan aktivite pour promouvwar tenm Lasemenn Sekirite dan Landrwa Travay. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki gouvernman pa devret servi son pouvwar pour li opres laliberte lekspresyon e anpes dimoun koze. Sa, swivan dokiman ki State House in fer sorti, ki dir in zwenn avek Sef Egzekitif, Depite Sef Egzekitif e de manm Board SBC pour eksprim konsern lo bann alegasyon ki'n sorti lo Minis Anthony Derjacques dan en progranm Lopinyon. Msye Pillay dir ki i vwar sa konman en regresyon an se ki konsern laliberte lekspresyon. Mon vreman, vreman dezapwente e mon soke pour vwar en tel kalite dokiman oubyen statement ki sorti kot State House. Mwan, mon vwar sa konman en lenterferans direk dan travay SBC. E mon pa ni menm krwar ki CEO SBC, Depite CEO SBC ti devret pe ganny summon pour al State House pour reponn sa bann kestyon vizavi en progranm ki li menm sa progranm i apel Lopinyon e ki dimoun ti pe donn zot lopinyon. E fodre nou pa bliye ki Konstitisyon i garanti serten drwa, serten premiz lo ki SBC i fonksyonnen. Me sa ki pli enportan ozordi, nou vwar li pe pran en lapros kot i le kontrol sa ki SBC i dir. Trwa sa, mon ti anmenn en kestyon dan Lasanble lo sa size. Si gouvernman ti'n vin devan e dan tout latransparans reponn sa kestyon, petet ti pou napa spekilasyon oubyen ti pou napa bann lopinyon ki'n ganny pase. E pour war Vis Prezidan e Minis Dezinyen konvok CEO e Depite CEO SBC, sa mon krwar pour dir nou pe regrese an sa ki konsern laliberte lekspresyon, e sa parey mon dir, en lenterferans direk dan travay SBC. E mon krwar i neseser pour nou konmans reaziste nou e pour nou reakte e montre ki i pa akseptab. I annan plizyer ka ki'n pas devan lakour e SBC in raport lo bann endividi, menm sa bann ka koripsyon. E mon menm tann Prezidan koz lo la ki sa bann ka in pase, lo konmansman bann non dimoun in ganny mansyonnen. E ozordi, akoz i en minis ki involve dan en aksidan, alors li devret ganny trete diferaman e se Leta ki bezwen entervenir. Akoz ki State House pa ti fer son konplent parey i ti dir nou ler i ti vin Lasanble, fer son konplent avek Media Commission, oubyen kree en let SBC pour fer son konplent? Kwa ki fer ki Legzekitiv i annan sitan pouvwar, oubyen sitan lenportans ki li kapab konvok SBC e dir SBC ki pou fer? Non, non. Mon soke, mon krwar sa i en lenterferans direk dan travay SBC. Mon krwar sa i lans en move mesaz pour bann zournalis. Bann zournalis i devret lib pour zot kapab prepar bann progranm e travay lo bann progranm. Nou tou politisyen, nou pou konplent sa bann progranm. Me ou fer ou konplent direkteman avek SBC. Me ler ou konvok SBC, apre fer sorti en statement, dan sa ou pe dir SBC ki i bezwen fer, la pour mwan, mon krwar ou pe al tro lwen. E sa nou pa devret aksepte dan nou pei, sirtou dan sa konzonktir kot zot dir nou bezwen viv nou demokrasi e donn tou dimoun sa laliberte lekspresyon. E mon krwar ki SBC i devret realize ki i pa tonm dan sa pyez pour li menm self-censor son lekor dan bann sirkonstans koumsa. E mon swete ki sa pa, rezilta sa, se ki sa progranm pa ganny ban akoz dimoun pe eksprim zot lopinyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer rankont prive avek plizyer son bann koleg sef deta e sef gouvernman, kot konferans Nasyon Ini lo sanzman klima ki pe fer dan lavil Sharm el Sheikh, Lezip. Prezidan in rankontre dirizan Malgas, Tanzani, Kenyan, Emira Arab Ini, Maldiv, parmi de trwa sef deta ankor. Apard sa, Prezidan Ramkalawan in partisip dan en rankont bann dirizan OASIS, sa i en lorganizasyon entergouvernmantal ki regroup bann pti leta zil. I annan 39 sa bann pti pei dan sa lorganizasyon. E sa ti en rankont kot sa bann dirizan in diskit difikilte ki bann pti leta zil i eksperyanse an rezilta bann konsekans sanzman klima. E Prezidan Ramkalawan in osi rankontre Gran Imam Al-Azhar Lezip ek ansyen Prezidan Liniversite Al-Azhar, Ahmed Mohamed Ahmed El Tayeb. Imam Al-Azhar, Al-Azhar Sharif, en Ezipsyen, i renonmen konman en eksper dan domenn islamik e i ti ganny apwente par ansyen Prezidan Lezip, Hosni Mubarak, swivan lanmor Mohamed Sayed Tantawi an 2010. Pandan zot kozri, Prezidan Ramkalawan in fer Imam Al-Azhar Sharif konnen ki Sesel i annan en kominote diferan relizyon ki'n zwenn ansanm e parmi i annan ki lafwa mizilman. Le de dirizan in osi esanz pwennvi lo diferan lezot size ki pe ganny aborde pandan some COP 27 Sharm el Sheikh e in dir ki i dakor ki pli bon fason pour bouz devan se pour pa zis fer promes, me met parol an aksyon. E dan en klima kot lemonn pe diskit lo tranzisyon pour servi lenerzi renouvlab, resers pour dekouver sours lenerzi ki pa renouvlab i kontinyen. I annan diferan pwennvi lo ki sours lenerzi ki pli bon pour lanvironnman e anmenmtan abordab. Enn parmi bann pwennvi se ki lenerzi renouvlab pa forseman renouvlab. An mwayenn, PUC pe ganny 6 milyon linite elektrisite par an atraver lelis ki servi divan pour prodwi elektrisite ek 7 milyon linite par an atraver pano soler. Sa i 5% demann pour en an, ki vedir i kouver pa ni menm en mwan demann elektrisite dan pei. Pour fourni elektrisite pour sa lot 11 mwan, PUC vwar li pe bezwen servi karbiran. E ler napa divan oubyen i annan mwens soley, sa bann lekipman ki kout plizyer milyon roupi pa kapab prodwi otan elektrisite. Me i annan sizesyon pour lezot form lenerzi ki serten i santi i kapab osi efikas. Sours lenerzi lefitir se nikleer. Akoz pour le moman, i en source of energy ki pa polye. I annan nuclear waste, wi, me tou sa bann nuclear waste i byen ganny contain, i byen ganny anmase dan bann landrwa ki secure. Olye, par egzanp, nou pou get solar panel, i annan lead, si nou fer batri, nou bezwen konmans fouy pour lithium, ki nou pe andomaz lanvironnman plis ankor la. Dan en barik delwil, sa ki ou kapab fer avek, ou pou bezwen, pa konnen mwan, 12 000 photovoltaic cells petet. Nou bezwen konn balans tou sa la e gete si i annan lot fason pour nou kapab dir, OK, nou pe polye lanvironnman avek delwil, eski i annan fason nou kapab anpese sa? Nou anvi build plis lopital, nou anvi build bann semen ki pli modern, nou anvi fer tou sa la. Annou balans sa avek sa energy need ki nou pou annan pour nou fer sa bann keksoz, konpare avek bann sours ki nou annan ozordi, how reliable they are, ki capital investment nou bezwen fer ladan, e eski sa fer sans petet pour nou dekouver nou petrol, e servi li for the next 25 years. Apre nou osi nou ava annan ase larzan pour nou al dan renewable. Pour le moman la nou pe rely lo, laplipar ki nou annan, mon krwar, bann kado, non? Sinyatir lagreman pour fer leksplorasyon petrol avek lakonpannyen Adamantine Energy pour en peryod 34 an, i ekspekte anmenn en reveni pour pei anviron 190 milyon dolar par an. Menm pandan sa peryod 9 an, kot zot pe zis fer resers. Adamantine Energy i panse ki si en pei i annan son prop sours lenerzi, i devret servi, sirtou bann pei ki pli pti. Whilst we transition to renewable energies, we still very much need hydrocarbons, and I'm very much of the view that the renewables have a long way to go. One needs a balance of energy. Use what you have, and in the time that we have got to transition to renewables, use the energy sparingly and carefully, with the environment in mind. When do we expect to see the physical presence of Adamantine in the Seychelles? I think we'll be back probably the early part of next year. I mean, it really is data gathering at the moment. We are looking for a representative. I've asked a few people from Seychelles to perhaps consider working with us, but we're not quite ready yet, but very soon. Prezidan Wavel Ramkalawan ki pe siport sa leksplorasyon petrol in met devan dan COP27 ki pe fer Sharm el Sheikh, Lezip, ki si Sesel i dekouver petrol dan lanmer, sa pou en lavantaz pour pei fer bann negosyasyon finansman pour bouz pli devan avek lenerzi renouvlab. Sa bann pei ki dir avek ou pa bezwen fer sa, zot, zot pe prodwi zot. Zot, zot pe fer zot milyon atraver sa. Selman zot pou dir ek ou non. Nou anvi konnen kwa ki nou annan. E i enportan pour ou konnen kwa ki ou annan. Letan mon vin koz avek ou, mon kapab met en kart lo latab pour mon dir avek ou, be la i la ki mon annan. Ou aprezan ou en pei ki ris. Ou pa anvi ki mon al dan sa direksyon. Be ki mannyer ou pou ed mwan? E se sa lipokrizi ki lemonn in pas ladan. Zot, zot pou dikte avek ou kwa ki ou pou fer. Regarde, ozordi nou deza pe protez 32% nou losean. Ben, annou sey regarde sa bann pei ki met lanfaz lo proteksyon losean. Annou sey regarde zot ki poursantaz ki zot pe proteze. Prezidan i osi santi ki i enportan ki bann pli gran zil Sesel i depan bokou plis lo lenerzi renouvlab parey bann zil IDC, Desroches, Alphonse, Farquhar ek Astove. I dir La Digue i probableman prosen zil ki pou ganny pano soler. Si lo La Digue nou kapab prodwi 2 megawat elektrisite atraver fotovoltaik ek renouvlab. In fact, avek de nou'n fini kouver nesesite La Digue. E La Digue, ofet, i zil ki probableman i pou premye pour nou tourn li ver e servi zis bann lenerzi renouvlab. La mon krwar nou bezwen fer li dan en fason pli estetik posib. Me selman, si lo Praslin, par egzanp, nou kapab prodwi 10 megawat elektrisite atraver renouvlab, nou pou'n plizoumwen kouver demann elektrisite pour Praslin. Sa semenn, pandan COP27, Prezidan Ramkalawan ti deklare ki Sesel pou aprezan dedye tou landrwa kot mangliye ek zerb lanmer i pouse konman bann landrwa proteze. Sa ansanm avek bann lafore i kontinyen kontribye pour retir bann move gas ki pa zis Sesel i large, me lemonn antye. Nou kontinyen avek nouvel. Apartir le 9 Zanvye lannen prosenn, bann dimoun Mahé ki peye resevwar alimoni pou bezwen al direkteman kot cashier kot Lakour Mazistra. Aktyelman, sa servis pe fer atraver Lazans Proteksyon Sosyal, ASP. Tribinal Lafanmir e ASP i dir ki sa desizyon i annan pour bi amelyor sa servis peyman e koleksyon alimoni e pou osi ede gard pli bon rikord bann dimoun ki pa pe onor lord tribinal. Kont bann paran ki pe fer peyman atraver transfer kot Labank Santral, zot, zot pou kontinyen swiv sa menm prosedir. Praslin, bann tranzaksyon alimoni pou fer kot Lakour dan batiman Fon Pansyon e La Digue kot biro ladministrasyon distrik. I annan en bon pe lannen deza depi ki servis peyman e koleksyon alimoni pe fer atraver Lazans Proteksyon Sosyal, ASP. Sa lazans pou fer son dernyen servis alimoni mwan prosenn. E apartir le 9 Zanvye 2023, se Tribinal Lafanmir ki pou administre sa bann prosedir. Sa lanons ti fer pandan en konferans lapres konzwent ant servis zidisyer atraver Tribinal Lafanmir ek Lazans Proteksyon Sosyal kot Tribinal Lafanmir yer apremidi. Toulede Tribinal Lafanmir ek ASP i dir ki sa desizyon pou anmenn bokou benefis pour zot. Nou annan bann constraint parey pour kapab ganny bann lenformasyon apropriye an term balansman bann kont. So, letan i anba zidisyer, i pou pli fasil pour fasilman ganny bann lenformasyon, pour update bann file, pour tyeke konbyen bann dimoun i dwa. Lot laspe avek li se ki bann lord ki ganny fer, i en lord osi legal. So, alor, i enportan ki rikord i azour fasilman pour kapab fer sir ki nou kapab pran bann desizyon vit. I annan bokou sirkonstans kot nou annan bann sitiasyon kot swa lenformasyon pe ganny dir pa peye, letan nou file nou pe gete, i pa up to date. Letan nou pe demande, swa servis sosyal, zot pa kapab donn sa lenformasyon vitman. So ki fer ki annan case prezan i drag pour 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan. So nou'n vwar li inesansyel pour nou fer sa transfer, ki pou pli fasil pour nou ganny akse ek lenformasyon, pli fasil pour fer peyman, e konnen egzakteman ki pe pase. E parey in dir, i annan bann defayans ki nou pe vwar, e akoz nou, nou napa sa bann pouvwar legal ki zidisyer i annan, e pour fer sa bann peyman, alor i annan en gro lenpak lo sistenm welfare, e osi pour ki nou pe vwar dan minister osi, ki lenpak ki annan lo ler bann lezot paran pa pe pran ka avek zanfan, ki mannyer i refoulke lo gouvernman, ki ler bann zanfan pa pe ganny zot swen ki zot bezwen avek zot paran, sa bann peyman. Alor lenpak ki annan, se bann zanfan dan nou lasosyete, alor i bezwen toulede paran e osi lasosyete pour donn zot sa sipor ki zot bezwen e pour fer se lazistis avek zot, e alor zidisyer i pe repran sa fonksyon e pour li fer sir ki sa bann zanfan i ganny byen okipe e ganny sa ki zot merite. Menm si lenstitisyon i sanze, menm sistenm e prosedir ki ASP ti pe servi pou kontinyen. Mahé, peyman e koleksyon larzan pou fer kot de nouvo lakes ki'n enstale kot Lakour Mazistra. Sa i toulezour lasemenn, depi Lendi ziska Vandredi, depi 8h30 bomaten ziska 2h30 apremidi. Lo Praslin osi sa servis pou fer toulezour lasemenn e i pou menm ler parey Mahé. Sa pou osi kot Lakour Mazistra, dan konpleks Fon Pansyon Praslin. Tandis ki La Digue, sa servis pou kot biro ladministrasyon distrik, me selman dan Merkredi, ant 8h30 bomaten a 2h30 apremidi. I annan anviron 2000 kliyan ki pe pey alimoni dan pei, lamazorite bann zonm. ASP ti pe kolekte plis ki 1 milyon roupi par mwan. Pandan sa dernyen 2 an, 800 roupi sonm minimom ki en dimoun i bezwen peye par zanfan. E sa menm si i annan plizyer zanfan ki bezwen alimoni. Si i annan paran ki kapab donn bokou plis, nou osi evalye zot mwayen, akoz menm si li dir 800, nou evalye son mwayen, demann sosyal osi pou evalye son mwayen, montre, bezwen prodwi tou levidans son bann peyman, e bann desizyon apropriye ganny pran si 800 minimom i posib oubyen non. Si ou pe donn zanfan 50 roupi par zour, fwa 5, 250, fwa 4, 1000 roupi. Savedir si nou pe koz zis pocket money la, nou pe koz lenz, nou pe koz manze, nou pe koz elektrisite. So nou kapab ganny en lide ki pase dan sosyete. Se pour sa rezon ki nou met en minimom 800 roupi an se moman. Par kont, i annan bann dimoun ki refize pey zot alimoni e ki al rann lapel dan prizon. Sa lannen, parmi 184 dimoun ki'n kondannen ant mwan Fevriye ek Oktob, 42 ladan in kondann akoz alimoni. E dan serten sa bann ka, se ASP ki bezwen asiste zot zanfan. Normalman, ler dimoun i ganny kondannen, in ganny li plizyer repriz kot in vini, in ganny dir pour dir, be gete, i annan en lord an plas pour zanfan, ou bezwen fer kontribisyon. E normalman, si ou pe dir li en fwa, de fwa, trwa fwa, e la kot nou fer sorti en criminal warrant committal, ki normalman i met en sonm lo li. Nou kapab dir, be ok, nou donn ou 24 er pour donn nou en sonm 5000 roupi, sinon ou pou mont 5 mwan prizon. E la, si i pa kapab fer, i mont 5 mwan prizon. E si letan i dan prizon osi tou, en dimoun i kapab pey sa sonm 5000 roupi pour son zanfan, then i sorti. Bann dimoun ki mont prizon osi, sirtou si ou pe fer bann santans 5 mwan, 6 mwan, 8 mwan, avek prizon, i annan sa posibilite ki zot pe travay osi tou, e en poursantaz sa larzan i vin dan zot alimoni. E osi kot ASP, definitivman nou pe gete ki nou pou fer sir, sirtou ler i vin kot lo welfare, ki toulede paran ki'n met en zanfan o monn pe pran zot responsabilite, e ladan osi la, apre gouvernman i fer son bout. Sa de lenstitisyon i dir ki pou annan plis piblisite lo sa transfer responsabilite anmezir ki sa dat i aprose. Par kont, bann dimoun ki fer peyman par labank atraver sa kont Labank Santral, zot osi zot pou kapab kontinyen swiv menm prosedir. E nou zournalis i osi profite pour demann Tribinal Lafanmir avek ASP enn de lezot kestyon lo size alimoni. Dizon en paran ki pe pey alimoni pour en zanfan 3 an, i annan ziska 18 an pour li fer sa, ziska sa zanfan ganny 18 an. Eski, dizon, i konmans 3 an, i pou kontinyen pandan 15 an, oubyen zot war bann ka kot bann dimoun petet i annan en sanzman leker oubyen rekonsilyasyon dan lafanmir, ki zot sorti apre lo sa sistenm alimoni, zot annan lot mwayen donn larzan, petet par labank oubyen direk? Normalman, tribinal i antre letan sa de dimoun pa kapab koze, e nou antre konman en dimoun ki entermedyer ant zot de. Si a okenn letan dan sa demars zot rekonsilye, zot kapab annan posibilite pour tir zot case dan tribinal. Lot keksoz ki osi lalwa i fer provizyon, se ki menm si sa zanfan i annan 18 an, me i ankor pe lekol formelman, savedir swa liniversite, swa okenn lekol ki i pe fer, son paran still bezwen peye ziska zour i fini son letid ofisyel. So, menm si 18 an, still annan provizyon pour sa dan lalwa, pour li kapab kontinyelman peye ziska zanfan i ofisyelman konmans travay. Wi, zot tandans ki zot pe war la, i pe konmsi i sorti avek zot en serten letan, oubyen i pe reste avek zot? Laplipar dimoun i kite akoz zis pour donn sa garanti ki sa dimoun i peye, oubyen si i pa peye, i annan en mekanizm an plas pour ranfors li peye. Me selman i annan dimoun osi ki zot rekonsilye, oubyen ki zot in kapab aret dispit ek kanmarad, aret lager ek kanmarad, ki zot annan bann relasyon amikal antre zot, e zot retir zot case. Me nou donn zot sa loportinite osi tou. Apre la nou koz alimoni osi, la nou pe get bann fanmir ki'n kase, i annan ki sa de paran i Sesel, ki petet lotorite lalwa Sesel i annan ziridiksyon lo la. I annan bann paran osi ki enn i viv en bout en pei, enn i viv dan lot. Dan bann larzan alimoni, eski zot pe ganny bann ka kot larzan pe sorti deor pe vin isi? Si i annan en lagreman avan, wi. Me selman nou annan bann ka kot sa dimoun ti isi, par egzanp, e i nepli isi, me selman son case i ankor pe marse. Savedir demen bomaten si i antre dan ziridiksyon, i pou still dwa lakour, baze lo lord ki'n ganny fer dan Tribinal Sesel. So sa i, nou annan bann case koumsa, bann etranze ki'n marye avek Seselwa, apre zot in ale, e nou annan bann sitiasyon koumsa. Sipoz zot napa okenn lotorite pour fer dimoun ki deor peye? Non, unless i annan lagreman ant sa de dimoun oubyen atraver de avoka pour garanti sa. Sinon, non, i pe vin en pe difisil pour sa bann dimoun. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvester Radegonde, in zwenn Minis Deta Britanik dan Biro Zafer Etranzer ek Commonwealth, Andrew Mitchell. Sa rankont ti deroul Lonn kot Minis Radegonde ti pe asiste World Travel Market. Ti lokazyon pour pas an revi bann lesanz e korperasyon ant Grann Bretagne avek Sesel. Labank Absa in konfirmen ki i pe tanporerman enpoz restriksyon lo tou tranzaksyon lo platform e-commerce AliExpress. Absa i dir ki yer, zot sistenm deteksyon e sirveyans ti alert zot ki ti annan aktivite abnormal lo serten kont son bann kliyan. Zot in alor pran mezir neseser pour protez kont bann kliyan. Absa i reasir son bann kliyan ki i pe met tou son latansyon lo sitiasyon. E an se moman, i annan en lekip spesyalis ki pe travay pour rezoud sa problenm o pli vit posib. Dimoun ki krwar ki i annan lenterferans avek zot kart debit, i kapab telefonn 3 38 39 73. E bann ki annan kart kredi, i kapab telefonn 4 22 59 00. Lazans Kreativ Sesel pe rekal dat Festival Kreol pour lannen prosenn. Sa i pou depi le 8 Oktob ziska le 31 Oktob. Sa lazans in dir ki sa i a donn ase letan e loportinite pour piblik vwar e partisip dan tou bann aktivite, avek bann aktivite prensipal ki pou konsantre ant le 26 a le 31 Oktob. Pou osi annan nouvo aktivite avek en sans modern ki pe ganny azoute lo lalis pour lannen prosenn. Sa lazans ti pe donn detay pandan en konferans lapres kot in osi donn en bilan lo 37yenm edisyon Festival Kreol ki'n fer mwan pase. Peser pe ris lasenn ranpli avek pwason, santer Joe Samy avek son gitar e lans ranpli avek bann diferan laspe kiltirel kreol. Se dan sa fason ki bann premye aktivite pour 37yenm edisyon Festival Kreol ti komanse sa lannen. E depi sa zour, sa ti le 8, in annan lezot aktivite ki'n ganny fer. Me lamazorite aktivite ti konsantre dan sa semenn depi louvertir ofisyel ki ti fer le 20 Oktob, e parey labitid, Festival Kreol ti termin avek Bal Bobes le 31. Lazans Kreativ Sesel i dir ki se atraver travay lekip, menm si pa tro gran, ki zot in reisi delivre lo bann promes ki'n ganny fer avek piblik. Direkter pour levennman kot sa lazans, Margaret Raquin, in dekrir sa 37yenm edisyon Festival Kreol koman en sikse, kot in annan en kantite biznes e lorganizasyon ki'n pran lapartenans zot osi. Wi, nou'n deliver tou sa aktivite ki ti lo la. E petet en pti dezapwentman lo nou kote, se ki dezan dimoun pa'n travay, dezan dimoun pa'n, bann biznes pa'n travay. So, tou dimoun in profite sa Festival Kreol ki la pour osi fer bann diferan aktivite partou. Nou ti annan en progranm distrik, local government ti annan en progranm, Nou menm nou nasyonal, level nasyonal, nou ti annan en progranm. E osi, tou bann dimoun ki'n anvi fer zot levennman, zot aktivite partou, bann dimoun prive, biznes in fer, ki'n fer ki laplipar aktivite Festival Kreol en pe partou, i pa'n ganny sa kantite piblik, sa kantite partisipasyon. So, dimoun in eparpiye en pe partou dan tou sa bann aktivite. Petet i annan aktivite ki pa'n ganny son lanpler parey ti devret ete. Pour adres sa konsern, pour fer sir dimoun i ganny ase letan e loportinite pour vwar e partisip dan tou bann aktivite, sa lazans in rekal dat pour prosen edisyon Festival Kreol lannen prosen. Direkter egzekitif sa lazans, Emmanuel Doffé, i dir ki aktivite pou konmans le 8 Oktob parey sa lannen, kot aktivite pou pli ganny etale okour sa peryod Oktob antye. Me bann aktivite prensipal pou fer ant le 26, letan sa festival pou ofisyelman lanse, a le 31 Oktob. E Msye Doffé i dir ki zot oule osi amelyor lo kalite aktivite ki ganny fer, kot la i annan serten aktivite nouvo ki pou ganny azoute. Sa i konpri en konpetisyon dokimanter kourt ki zot pe apel Viv an Kreol, en konpetisyon ladans kot partisipan i servi en morso lanmizik kreol, me kree en ladans modern kontanporen avek en legzibisyon portre ki mars ansanm avek en legzibisyon lar. E pou osi annan en konpetisyon sanson apele Zwe sa lanmizik, kot partisipan pou kree en fizyon lanmizik modern ki'n enkorpor konponan tradisyonnel ladan. Kanta bann lezot aktivite ki abitye ganny fer, sa osi pou reganny vwar. Ou pe koz moderniz bann aktivite. Si tou le lannen nou pe moderniz aktivite apre lannen apre lannen, eski nou pa pou vwar a en pwen ki nou kiltir i perdi dan sa modernizasyon? Pa ditou. Pour le senp rezon, se ki kiltir i evolye. Akoz nou bezwen evolye? I ariv en moman kot petet ou pou annan, i annan bann group ki nou war i pou arive, kot bann group pou al partisip enternasyonal. OK? I annan landrwa ki demann ou en fizyon ou ladans tradisyonnel, me o gou modern. Nou pe fer sa pour nou prepar bann zenn, pour zot kapab sorti Sesel, al o nivo enternasyonal. I en fason osi pour nou kapab konmans fer bann zenn war zot en parti, konman en parti Festival Kreol, en parti nou kiltir, kot petet zot pou bezwen fer serten resers, so, zot pe al dan nou tradisyon, e sa osi i ava pous zot pour petet anvi aprann nou tradisyon, aprann labaz, e apre servi labaz pour kapab fer sa evolisyon. Lo kote finansman bann aktivite, Msye Doffé in dir ki sa in toultan reste en defi. Sa lannen, bidze Festival Kreol ti 1.5 milyon e ti osi annan donasyon 100 000 roupi sorti kot lakonpannyen Cable and Wireless. In dir ki se led bann partener ki'n avans devan ki'n fer zot reisi organiz sa levennman sa lannen e ki zot pou konmans tap laport byen boner pour rod sipor pour prosen edisyon. E Msye Doffé in dir ki si zot ganny bokou sponsor e si lezot departman, lazans e lekol i pare pour travay ansanm, nou a kapab vwar retour Laserenad, enn bann pli gran aktivite Festival Kreol ki pa'n annan sa lannen. In osi lans lapel avek bann pti biznes ki profit sa lokazyon pour vann zot prodwi, pour fer li dan en fason ki byen e zis. Annou arete servi bann loportinite koumsa pour nou detri nou demen. OK? Pa akoz i Festival Kreol, kot si ou ti abitye pran, si ou ti abitye vann en keksoz 25 roupi, Festival Kreol ou deside ou vann 50. OK? E sa i arive souvan. E rezon ki dimoun i servi, se ki i dir ek ou, a, ou konnen, COVID in pase, 2 an ou pa'n travay. Wi, 2 an ou pa'n travay. Me eski ou anvi ris, ou krwar ou pou ris zis ozordi pandan Festival Kreol? Lazans Kreativ Sesel in remersye bann lorganizasyon e lakonpannyen ki'n ede fer 37yenm edisyon Festival Kreol vin en sikse, kot reprezantan sak sponsor ti ganny prezante avek en shield an siny lapresyasyon pour sa kolaborasyon. Anila Gauthier, Kurt Pool e Caleb Simeon i venker konpetisyon poster ki Departman Lekonomi Ble ti fer mwan pase. Zot ti resevwar zot pri dan en seremoni ki ti fer Lendi kot Departman Lekonomi Ble. Sa konpetisyon ki ti lanse komansman Septanm e ale ziska milye Oktob, ti pe demann bann etidyan pour desin en pe lo ki mannyer zot vwar lekonomi ble. Envestir dan losean pour bann fitir zenerasyon i tenm poster ANILA ki venker kategori primer P5 P6 dan konpetisyon poster ki Departman Lekonomi Ble in organize. Mesaz ki ANILA pe pase atraver son poster se protez nou losean. Premye kou mon ti'n desin en desen, mon teacher ti dir mwan koumsa i bezwen aranze. Prezan mon'n pran 3 zour, mon'n mazinen mannyer pour aranz mon desen. E lo mon desen i montre en pe mannyer bann dimoun pe viv, apre i baze lo mannyer dimoun i kapab ganny en pe larzan. Dan sa kategori, Lia Labros in ranport dezyenm pri, Giovanni Vishvanethan ti ranport trwazyenm pri e Pablo Govinden in ranport pri mansyon spesyal. Dan kategori segonder 1 ziska 5, Kurt Pool ti venker e Caleb Simeon i venker pour kategori bann sant profesyonnel. Mon premye kou, mon pa ti konnen si ti annan en konpetisyon baze lo lekonomi ble, me premyerman mon anvi remersye Sir Emmanuel ki'n enform mwan e i konnen mon annan sa abilite ki mon kapab montre mon talan. Me la mon'n fer en desen, prezan sa desen li i baze lo lekonomi ble e zis parey la nou vwar laliny equator, prezan ki pe refer ki nou Sesel nou sitye dan sid. Prezan, parey nou vwar sa map, li i pe refer Seychelles Archipelago e tou sa bann aktivite ki pe ganny pratike la i dan Sesel. I pran mwan apepre zis en semenn akoz premyerman mon ti bezwen mazinen ki mon pou fer e apre letan mon ganny mon bann lide, mon'n met li lo papye. Apre, serten mon bann teacher in donn mwan bann advice ki i pli bon. Sa mesaz ki mon kapab pase se ki annou protez nou lanmer akoz i annan en ta, akoz nou lanmer i en trezor pour nou e i annan en ta keksoz ki nou kapab ganny an retour. Desen i montre bann opportunities ki nou annan dan blue economy, tourism, marine transportation, fisheries, apre nou annan bann lenerzi renouvlab ki nou kapab servi. Mwan konman en zenn ki'n toultan pasyone bann keksoz lanatir, I really enjoy painting keksoz koumsa. Letan bann opportunity ki monte, like bann konpetisyon, I can always seize the opportunity to paint what I feel and express my feelings. E spread the awareness, like since we're going through a sanzman klima right now in the world. Pour segonder, Valerie Lesperance ti ranport dezyenm pri, Elima Akozi ti ranport trwazyenm pri e Ashley Constance ti ganny pri mansyon spesyal. Pour segonder, se Angela Marcozy ki'n ganny dezyenm pri, Alia Dugas trwazyenm pri e Joshua Norris pri mansyon spesyal. Sa konpetisyon ti konmans Septanm ziska le 24 Oktob e an tou sa departman in rekolt 90 partisipan kot lamazorite i bann lekol primer. Se atraver bann sesyon ki Departman Lekonomi Ble ti pe fer dan bann lekol ki zot in vwar ki in annan en mankman konesans lekonomi ble dan sa bann kategori e sanmenm zot in fer sa konpetisyon. Sa konpetisyon, manrmay ti ganny demande pour fer en poster. E atraver sa poster, zot ti pou ganny sa loportinite pour zot kapab met devan zot perspektiv. Kwa ki zot, zot vwar pour sa lekonomi ble e plizoumwen ki bann benefis lekonomi ble i kapab anmennen pour zot e Sesel an zeneral konman en pei. Nou ti annan nou kat manm ziri, nou ti annan ziri sorti kot Departman Lanvironnman, Departman Ledikasyon, apre osi kot nou menm isi, Departman Lekonomi Ble. Kriter prensipal se sa perspektiv, nou ti le vwar dan zot travay, zot perspektiv, personal viewpoint oubyen lopinyon pour sa lekonomi ble. Me parey ou pou vwar, i pa tou bann travay ki'n kapab demontre sa perspektiv sa etidyan. So, still nou go ahead. E se sa ki nou osi annan bann special awards, special mention, pour nou kapab ankouraz manrmay pour kontinyen partisip dan bann tel konpetisyon. Sa 12 desen bann ganyan pou apre ganny mete dan en kalandriye ki zot pou lanse lannen prosenn. Dan lefitir, i osi annan plan pour fer bann konpetisyon lo nivo P1, P4. E bonswar.